Mi volas komenci dirante ke mi ne scias kio ĉi tiu afero estas. Ĉio kion mi scias estas ke mi ne volas ĝin proksime de mi. Kaj mi povas aserti ke ankaŭ vi ne volas. Koncerne mallongan kuntekston. Mi aĉetis mian domon lastatempe. Estas nenio speciala, nur mezgranda loko en relative sekura antaŭurbo. Mi havas koramikinon, Larinon, sed ŝi ne loĝas kun mi pro personaj kialoj. Nuntempe mi estas ĉi tie sola. Mi priskribas la situacion, ĉar ĉi tiu estas tia loko kie infanoj iras peti ruzon aŭ regalon. Ne iu kaduka etaĝkonstruaĵo. La unuan fojon kiam ĝi venis estis antaŭ 4 tagoj, je ĉirkaŭ la 29. Mi estis en mia oficejo, laborante pri dokumento, kiam mi aŭdis frapon ĉe mia pordo, kaj la tipan knaban voĉon diri: "Ruzon aŭ regalon!" Ne estis iu stranga, demona tono. Ĝi sonis ĝuste kiel kutima optimisma infano. Mi nur forigis tion kiel iun festadon kaj decidis ne malfermi la pordon. Mi estis tre okupata iel ajn. Pro scivolemo mi kaŝrigardis tra mia fenestro, kaj vidis la knabon, vestitan per ia kostumo de mortulo, marŝi laŭ la strato. Tiam estis 2 strangaj aferoj el tio. Unue estis neniu plenkreskulo kun li. Mi ne vidis lian vizaĝon, sed neniel li aĝis pli ol kvin. Due, li ne frapis la aliajn pordojn. Mi rigardis dum li preterpasis ĉiun domon, ĝis li malaperis en turnon. Malgraŭ la strangeco de tio, estis ankoraŭ malĝoja vido, sed nenio pri kio mi pensis longe. Ĝi revenis ĝis la sekva nokto, kaj jen kiam la inferecaĵoj komenciĝis. Mi estis for kun Larino, kaj ni estis ebriaj kiam ni hejmeniris. Estis tre malfrue, kaj ni decidis spekti filmon antaŭ ol enlitiĝi. Ĉirkaŭ duonvoje en la filmo, mi aŭdis frapon ĉe la pordo. Optimisma "Ruzon aŭ regalon" sekvis. Larino reagis rapide. Kio feki? Mi memoras ke ŝi flustris al mi. Mi ne diris al ŝi pri la unua fojo, mi ne trovis tion rimarkinda iel ajn. Mi rigardis ŝin sen diri ion ajn, kaj nur metis fingron sur miajn lipojn. Tio apenaŭ estis konscia decido, estis pli instinkte tiutempe. Mi ekstaris de la sofo kaj iris al la pordo. Kviete mi rigardis tra la luketo, kaj vidis la saman aferon en malgaja kostumo de mortulo kiel antaŭe. Ĝi uzis maskon, do mi ne povis vidi ĝian vizaĝon. Mi vere volis ignori ĝin, sed tiam mi nur pensis ke ĝi estis infano. Ne esti malĝentila, sed kaj se li ne estis ĝusta aŭ io tia. Iel ajn mi iom kontraŭvole malfermis la pordon. Ĝi ne moviĝis aŭ diris ion ajn komence. Do mi demandis ion kiel: "Ĉu vi bonfartas? Ĉu vi bezonas ion?" Neniu respondo. Mi turnis min por rigardi Larinon kaj demandis kion ŝi pensis. Neniu respondo ankaŭ de ŝi. Verdire ŝi aspektis terurita. "Kio misiras? Ne rigardu ĝin!" Estis ŝia tuja respondo. "Fermu la fekan pordon!" Ŝi kriis. Ŝia subita eksplodo saltigis min, sed mi faris kion ŝi diris. "Kio fek estis tio?" mi demandis al ŝi. Ŝi kapneis ankoraŭ kun la sama terurita vizaĝo. "Mi ne scias," ŝi diris. Mi rerigardis tra la luketo, sed la sola afero kiun mi vidis estis la knabo formarŝanta, la dorso al mi. Mi pasigis la nokton provante konvinki ŝin nur rakonti al mi kion ŝi vidis, sed ŝia respondo estis ĉiam la sama. Mi ne scias. Je iu momento ŝi eĉ kriis por ke mi ĉesu. Mi diris al vi, ĉu bone? Mi
Ne? Scias? Estis cio kion mi prenis de ŝi. Ŝi nur ne sciis kion ajn tio signifis. Ŝi forlasis rapide la sekvan matenon, kaj estis tre evidente ke ŝi ne revenos dum iom da tempo. Mi tamen ricevis mesaĝon de ŝi. Se ĝi revenos, ne malfermu la pordon. Estas juste diri ke mi estis tre maltrankviligita. Ĉu ŝi ŝercis kun mi? Ŝajnis tre bone farita se vi min demandus. Sed ne povus esti. Ŝi neniam faris ion tian antaŭe. Krome ŝi aspektis vere en teruro. Sed tio estis la sola klarigo kiun mi povis havi tiutempe. Do mi iris kun ĝi. Kiam mai mi parolis kun ŝi post tio, ŝi neniam parolis pri la okazaĵo. Mi pensis ke ŝi nur provis ŝajnigi ke ŝi tute ne rilatas al tio, kaj havis ion pli grandan por poste. Mi decidis iri kune. La sekva nokto venis kaj mi mense pretigis min por io kion ŝi provis fari. Mi decidis resti hejme por plenumi kelkajn laborojn. Estis ĉirkaŭ noktomezo kaj mi estis preta ĉesi kaj ludi per mia videoludilo antaŭ enlitiĝo, kiam jen mi aŭdis: "Ruzon aŭ regalon?" Se Larino estis la farinto de ĉio ĉi, do laŭ ŝia peto ŝi volis ke mi ignoru, sed mi povus kapti ŝin je surprizo se mi malfermus la pordon, ĉu ne? La knabo verŝajne estis unu el ŝiaj kuzoj aŭ io tia. Strange ke ŝi igis lin resti ekstere tiel malfrue, sed ĉio indas por timigi min, mi supozis. Mi trarigardis la luketon, denove por vidi la mortulan kostumon. Mi devigis min ridi. Kion multe Larino pagas al vi, knabo? Mi ŝerce demandis lin tra la pordo. Kia eraro tio estis. "Ruzon aŭ regalon?" La frazo ripetiĝis, pli laŭte ĉifoje. Tio trafis min je surprizo, sed mi ne povas diri kial. Kaj tuj poste mi ekrimarkis. La vortoj ne ŝajnis veni el la buŝo de la knabo, sed el pli ĝenerala areo malantaŭ li, se vi almenaŭ komprenas kion mi diras. Mi ne reagis, nur trarigardis, tute ne sciante kio povus okazi. "Ruzon aŭ regalon!" Tio estis surdiga la trian fojon. Mi saltis malantaŭen. Kio feke? Mi diris al mi mem. Mi restis senmova dum iom da tempo, frustigita pro kio ajn estis ĉe mia pordo. Mi atendis kaj atendis, sed nenio okazis. Mi estis enlitiĝonta, kiam mi vidis la policajn lumojn ekstere. Ili sonorigis mian pordon kaj demandadis al mi: "Ĉu vi vidis ion maltrankviligan lastatempe?" Mi pensas ke kelkaj infanoj ŝercas al mi, sed ne multe. Kion alian mi diru al li? Kiam mi demandis al li kial li venis, li respondis ke la najbaro telefonis, dirante ke ŝi vidis ion teruran starantan antaŭ mia pordo. Neniu priskribo krom tio, nur io terura. La policano poste konkludis ke la virino estis nur iom mens for, sed ke mi telefonu se io okazos. Mi dankis lin kaj li foriris. La sekvan tagon mi sonorigis la pordon de la najbaro, esperante havi kelkajn respondojn. Mi povis aŭdi ion moviĝi interne, sed neniu aperis. Ŝajnas ke ŝi ne volis rakonti al mi ankaŭ. Mi rakontis kio okazis al la Larino, kaj ŝi estis kompreneble konsternita. Se tio estus ŝerco, do certe ŝi dirus en tiu momento. Kaj ĉi tio alportas nin al hieraŭ nokte. Mi povas sendube diri ke tio neniam estis ŝerco. Mi estis en taksio, hejmirante malfrue post nokto ĉe trinkejo kun kelkaj kunlaborantoj. Kiam ni alvenis al mia domo, mi jam pretis ebrie foriri de la aŭto, kiam la taksisto diris ion kio frostigis mian sangon.
Kiu staras antaŭ via pordo tie? Mi ne turnis mian vizaĝon por vidi kion li priparolis. Pluveturigu, mi diris al li. Li komencis demandi al mi kio okazas, sed mi interrompis. Nur venturigu, sed la ulo simple ne iris. Kion vi volas diri? Estas infano. Estas preskaŭ la unua horo. Kion ĝi faras ekstere? Vidu, ni telefonu al la... Li haltis duonvoje. Miaj okuloj ankoraŭ rigardis for de kio ajn staris antaŭ mia pordo, sed mi povis aŭdi la spiradon de la taksisto malkvietiĝi. Mi aŭdis lin diri, aŭ pli bone, balbulti fek antaŭ ol li forrapidis. Mi apenaŭ havis tempon por reagi. Mia kapo iris malantaŭen kiam li veturigis. Lia mieno estis kvazaŭ en traŭmato. Kion vi vidis? Mi kriis al li. Ĉio kion li respondis tamen estis nekompreneblaj vortoj. Mi estis tiel atenta je devigi lin paroli, ke mi ne rimarkis kien li iris. Subite mi sentis fortan moviĝon. Li forpelis nin de la vojo en lokan arban areon. Mi estis surmetintan la sekurzonon, do mi estis plejparte bone. La taksisto tamen senkonsciiĝis. Mi telefonis al la polico kaj diris al ili kio okazis. Nu, ne ĝuste kio okazis, nur io kion ili kredus, ke la taksisto freneziĝis kaj veturigis kontraŭ arbo. Komence ili suspektis al mi neniu surprizo, sed tio forvelkis kiam la taksisto vekiĝis, balbutante la saman aferaĉon kiel en la aŭto. Nenio prenis respondojn de li. Li restis en frostigita nekomprenebla stato. Ili faris testojn por drogoj kaj alkoholo, sed nenio. Poste ili forprenis lin por kelkajn psikologiaj testoj. Dum oni kuracis min pro mia negrava kapa vundo, detektivo parolis kun mi. Li diris ke estis signoj de enrompo en mia domo, okazinta je ĉirkaŭ la unua kaj duono. La fenestro en mia kelo estis rompita, kaj mia ĉefpordo estis lasita malfermita. Matene mi revenis hejmen, kaj kontrolis ĉion. Estis efektive senordaĵo. Mia videoludilo kaj tekokomputilo estis sur la planko, kaj la mono, kiun mi tenis kaŝita en mia tirkesto, ŝajnis ĵetita trans la salono. Sed, malgraŭ ĉio ĉi, nenio estis forprenita. Krom la fenestro de la kelo, nenio vere bezonis riparon. Ŝajnis ke kiu ajn estis ĉi tie por ŝteli miajn naĵojn, tiu ĉesis duonvoje kaj forkuris tra la ĉefpordo. Tio estis la konkludo de la polico ĉiuokaze. Ne estas logike, sed logiko ne estas io kiun mi atendas je ĉi tiu punkto. Mi havas senton ke io alia okazis. Io tre malbona. Saluton, mi estas Erikso. Jen estas tempo por Halloveno. Vi certe jam konstatis ĉi tion. Ĉi tiu filmeto havas hallovenan etoson ĝuste pro tio. Se vi ŝatus aŭskulti pli da rakontoj kiuj havas Hallovenon kiel bazon, vi certe ŝatos ĉi tiu ludiliston kiu aperas sur via ekrano. Mi kolektis al vi miajn filmetojn kun la sama temo. Ne ĉiuj filmetoj estas de ĉi tiu jaro, sed la rakontoj estas samtempaj. Funkcias iam ajn. Do alklaku ĉi tiun ludliston kaj bonan Hallovenumadon. Ĝis poste.